Age te sob ke thanks dia ase. Aro Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji ekta brother ke log kuribole ahishe. To aya, ini advance para koi dibo ki apuni khan ke, brother tu bishi dukh pa ase de. Tai la condition sai kena to aya, etu tu explain kuribole hi napare. Nerves problem na. To tai khan hospital te bi bishi treatment loise. Etu massage kura manu khan logote bi bishi birai kena ahishe, hoile bi 2020, 21 ape te 2021 para enika bimar hoi kena aha tu tai khan sob jaga te birai birai kena tu itya tu eman tai khan bi dukh pai ase, ki ki laga rasta te hoile bi. Etu karne aro bi aji bi apuni khan logote etu brother ke loi kena ahishe. Aro kotha tu aro moi khan continue kuribo, hoile bi first tu tai kinika bimar hoise, nohole bi tai laga naam kun ase, tai kiman years ase, etu khan olop, etu tai laga ama ase, etu brother laga ama ase, to ama ke olop time lobole dibo. Isor ke thanks dia ase, aro itya moi laga chokra laga condition olop koi dibo. Tai 2021 December 19 para enika stroke hoi kena tai iman bacha, pasta bacha ase. Aro kiman bi ami khan to iman treatment tai ke kuri dia ase, hoile bi ami khan bi ama baba bi bura buri hoise, eku upai rasta nai. Aro tai laga bacha aro tai kuri kena itya to ami khan bi kiman tok kura ase, itya to napari kena tai berabo kobo napare, enika bishi dukh te, bishi musibat te hoi kena ase. Etu para Isor nam para apna khan loga ami khan apna khan ke modot mangi ase. Tai laga naam kun ase? Tai laga naam to Magato. Magato ase. 45 sal hoise tai. Acha, thik ase. To brother Magato, aro tai 45 years hoise koise. Bacha pasta ase koi ase, aro maiki tu nai koi ase. To itya tu ama para tu tai ke bi loi kena choita bacha, choijon bacha sa nishina hoi jaise. To ama bi bishi dukh paise, aro plus moi khan la brother to aro bishi dukh paise. Tai jaga para bi hilibo napari kena, aro kotha koa time te bi tai eman dukh paise. Hoile bi eni tai ke olop dukh di dibo, hoile bi tai ke olop hoile bi kotha apuni khan logote olop hoile bi kobole mon, mane kobo dibole mon ase. Etu karne brother, apuni bi ekta duita kotha hoile bi, bishi nokoile bi na, ekta duita kotha hoile bi apuni nijor la mon para ki bhabi ase etu koi dibi tai khan ke. Moi enika dhori dibo, eku nohoi. Age te sob ke thanks dia ase. Aro matlab condition bishi bia ase, aro eku kam bi nai. Etu karne apni khan laga prarthana aro morom aro finance apni khan para parise koile, moi ekdum kuri dibi koi kena janai di ase. Aya, bishi. Ki kuri dibo na, moi khan toh upai nai. Enika manu bimar hua nohoile bi manu dukh pa time te enika tai khan ke loi kena apuni khan laga osor te ahibole hi ase. Nohoile toh dusra toh moi khan toh eku nai dibole toh na, hoile bi apuni khan para enika bishi manu ke modot kuri kena aha toh Isor para apuni khan ke kitia bi napahoribo. Etu blessing toh ki ki hoile bi pabole ase. Etu karne brother ke bi moi khan poila, apuni khan poila manu ke morom kuri kena aha nishina, aji bi brother ke morom kuri dibi koi kena bishi moi laga mon para apuni khan ke request kuri ase. Aro asol toh moi tai ke kotha kuribo dibole bi mon nathaka thakise. Kile tai eman dukh paise kotha kuri kena bi. Hoile bi tai enika dukh pai ase koi kena apuni khan ke janai dibo karne, apuni khan ke sabo dibo karne enika tai ke dukh di dise. Hoile bi enika kotha kuribole bi dise. Etu karne bia napabi apuni khan bi. Aro account number tu tai khan laga di kena rakhi dibo description te, account number aro Google Pay number tu description te ase. Etu karne hoi, sob manu dukh pala time ase, moi khan bi jani ase, hoile bi bishi amount nohoile bi apuni khan kiman kiman hoile bi prarthana kuri kena brother ke help kuribi koi kena request kuri ase. Aro koa nishina hospital nohoile bi bimar etu nerves khan malish kura manu khan logote jabole ase hoile bi main tu ki ki te jaile bi up down kharcha nohoile bi berabole ulai jai na, to kharcha to sob jaga te ase. Etu karne apuni khan laga prarthana, apuni khan laga financially, apuni khan para prarthana kuri kena enika patha para brother para up down kura time te Nohole tu etu para dawai kinna kha time te pakka bisas ase, bhal hoi jabo koi kena. Etu karne apuni khan enika madad kuribi. Aro khali aji nohoi kena brother kinika hoise etu ni 3 din 4 din piche te bi tai treatment loi kena nohole bi malish kuri kena aha piche te moi khan aro update anibo. Etu karne morom para support kuribi koi kena request kuri ase. To aji moi laga video tu yate para hi end kuribo. Morom para like, share aro subscribe kuribi aro moi la next video te log kuribo dei cho. Bye bye.